Terrossaghi pangajhi mangkèn ngajhi fikih. Ngajhi fikih. Bâbâ ka bab sholat. Nah, nèka mangkèn bâbâ ka bab sholat. Nèka sholat nèka adalah kewajiban yang paling pokok dan yang paling penting dalam kehidupan kita. Pokokna odi' nèka kor abhâjâng, kor la sholat, ada harapan untuk bisa selamat. Odi' nèka kor abhâjâng, kor abhâjâng. Sampèyan makè mellèr, ompama ta' dhuli ambu ngèco' rebbhâna orèng, ta', ompama abit sè ambu ngèco' pagghun ngèco', kor abhâjâng sampèyan, kor asholat, bâdâ kasempatan èsapora. Kèng kaulâ ta' nyoro ngèco', ghi. Maksudnya, sampèyan dhâggi' mon ompama mangkèn ta' dhuli ambu ompama, ghi. Ompama ghi' dhujân ompama ngèco' anu ompama. Sambil nyo'on dâlem bhâjângnga sampèyan marè abhâjâng, "Ya Allah, abdhina apapun blengnger, Ghustè." Malah ngèco' rebbhâ malolo, abdhina kèng terro ambu. Terros kor abhâjâng sampèyan syarat, kor abhâjâng. Insya Allah, suatu saat akan ada waktunya kaulâ bi' sampèyan nèka èparèngè insaf, kemudian akan menjadi orang yang baik. Kunci, kor abhâjâng. Apa tra kaulâ bi' sampèyan? Kor asholat, makè mellèr dâ' remma, makè bâdâ kasempatan untuk bisa dhâddhi bhâghus. Tapè mon la ta' asholat sakalè, èsoro asholat, ta' asholat. Èjâgâ abhâjâng, ta' jâgâ. Èsoro abhâjâng, alabâ. Èsoro malarat. Mon pon ana' nèka mon la ta' endâ' sè abhâjâng, hidayah nèka lèbât dhâri ka'emma bângkolan. Dikecuali nunggu keajaiban. Karena kuncinya odi' nèka ongghuna sholat. Itu betul-betul orèng nèka kor asholat ka Allah, berarti kan menganggep jâ' abâ'na nèka andi' Pangèran sè anyama Ghustè Allah. Saarè lèma kalè berarti nganggep ka Pangèran. Walaupun è dâlem bhâjâng tadâ' sakalè Pangèran. Ta' khusyuk sakalè. Tapè kor anyama niyat dhâri awal engko' abhâjângnga dhuhur, maksudda kan nyembhâ ka Pangèran. Terros èlakonè, walaupun dâlem sholat Allah ta' cokop sakalè neng pèkkèran. Ta' khusyuk la kasarna. Bânnè berarti kaulâ bi' sampèyan ta' khusyuk pas ambu abhâjâng. Dhâ-kadhâng ètanya'aghi, "Ma' ta' abhâjâng?" "Ko' mon abhâjâng, ta' khusyuk, dinah dhâddhi khusyuk." Bilâ sè khusyuk? Cè' malarat orèng sè khusyuk. Meskipun sèra bisaos, sè pas khusyuk ongghu betul-betul mangètong ka Pangèran, mulai dhâri Allahu Akbar sampè' Assalamualaikum, malarat. Ollè sè ghummè' rè. Malarat ghi' sè enga' ka Pangèran. Allahu Akbar. Enga' ka bangunan ma' kita. Sampè' Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Malarat. Jadi, kita kadang banyak terganggu dengan kehidupan di sekitar kaulâ bi' sampèyan dâlem sholat. Terganggu kalabân jhâghung. Jhâghung arapa ma' pas potè, jhâghung arapa ma' modâ. Dan kadang boleh sih, sholat kita banyak terganggu dengan kehidupan sekitar kaulâ bi' sampèyan. Bâdâ kadang terganggu kalabân bhâko. Apa ker-ker bhâko ta' ghi-tèngghi. Pas lèbât ojhân matè, parlo ya lellè', ya, iya kan? Kehidupan pèkkèran kaulâ bi' sampèyan nèka pas èsembhâ kulon. Ketika pas asholat, enga' ka bhâko. Allahu Akbar, bhâko. Bhâko malolo èsembhâ, bhâko sholat ca'na bhâko. Tapè alhamdulillah, ontong kor sampèyan ghi' pagghun dâ' abhâjâng, walaupun bhâjângnga ca'na bhâko. Ta' masalah. Sè penting kor abhâjâng. Dhâggi' pas kemudian sibuk bi' bhâko pas sampè' ta' ngennèng, ta' sempat abhâjâng, lha nèka sè cilaka. Dinah, kala' bâlugghân kaulâ bi' sampèyan. Sè penting kapan bâktona dhuhur, enga' ka Pangèran, plèman. Lah, kok bâjâng dhuhur, engko' andi' Pangèran Ghustè Allah, sè matombu bhâko kakè, Allahu Akbar. Allah, bârâs bhâko kabbhi. Kan malaèkat, "Dhiyâ bhâko, bhâjâng." Dina la ta' masalah. Karena kita memang ta' ghânèka kemampuan kaulâ sampèyan. Kita terus sampai ditingkatkan, ditingkatkan bersama. Bân jhughân napa bisaon? Maka itu tiap bajingan jalâ, kor abhâjâng. Insya Allah, ghi' bâdâ kasempatan dhâddhi rèng bhâghus. Karena bhâjâng nèka para dâteng kunci dalam kehidupan kaulâ sampèyan. Sholat sè lèma bâkto nèka jhâ' sampè' tinggalaghi. Mon para kèyaè-kèyaè lambâ', mon aberri' nasehat, ceramah, nèka ta' mandhâman ka sè laèn. Sholat, mon. Ongghâ ka attas pentas. Adhâbu, "Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh." Sènga'aghi abhâjâng ghi sè lèma bâkto. Èngghi, "Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh." Nyaman lambâ'. Pokokna maènga' bhâjâng, karena kan sè penting. Mon urusan sè laèn ghânèka ongghun noro' bhunten. Tarèma kasèna sholat kaulâ sampèyan. Lha, sholat nèka, tarètan. Sholat nèka èdhâbuwâghi neng ka'dinto, "La tasqutus sholatu 'anil muslim al-baligh al-aqil." Ta' gugur kewajiban sholat dhâri orèng sè Islam. Ampon maos kalimat dua syahadat. Bân baligh, ampon baligh. Usianya sudah menginjak usia baligh. Akil, bân orèng sè andi' akal bârâs samporna, ta' korang akal. Ka'dinto adalah orang-orang yang wajib untuk mendirikan sholat. Ala ayyati halatin kana. Dâlem kondisi bân kabâdâ'ân napa'a bisaos. Min maradin, sakè' pagghun abhâjâng. Sakè' pagghun sholat. Kaulâ kan sakè', masa ghi' abhâjâng? Abhâjâng. Dhâddhi, sholat nèka bânnè ghun coma wajib ketika sehat malolo, bhunten. Makè sakè' nèka wajib pagghun sholat. Dâremma cara mon pas sakè', sesuai kalabân sakè', sesuai kalabân kemampuanna di saat dia sakit. Sakè' orèng cem-macem, maka kemampuanna jhughân cem-macem. Mon sakè' gris-gris, bhâreng, bâto', ghânèka bânnè pas libur ya, bhâjâng. Engko' gris-gris aja dinara libur kalau bhâjâng, ta' bisa. Gris-gris ghânèka ghi' pagghun samporna, bhâjâng, ruku'en, sujud, awudu pagghun. Kan cellep bhâjâng aja. Kemudian bâdâ sè sakè' jhughân kè' ghighi. Sakè' ghighi, bhâjâng. Tapè dâremma bhâjâng sambil neggu' ghighi, Allahu Akbar. Ta' masalah, kor cè' du-aduwân kaulâ bibi. Pas Allahu Akbar. Aduh, aduh, ya batal bhâjâng kaulâ bibi, ya. Ghi' mon ompama sakè' ghighi kaulâ bibi, ya, terro ta' sakè' ka teppa'na bhâjâng. Ghi' ngènom obat ghâllu sampèyan sholat. Penghilang nyeri, penghilang sakit. Arapa? Lè ta' aganggu ka sholat. Sanèka. Dhâddhi panjhennengngan nèka obat, obat ollè ghânjhârân. Ya Allah, abdhina mon tala obat, abdhina sakè' ghighi. Ma' lè ta' aganggu ka sholat abdhina. Dhâddhi mangkèn nèka sakè' malè èlang. Ya, ontal. Sakè' abhâjâng. Lemmèyan ontal obat, ma' lè ta' aganggu sakè' abhâjâng. Lè ghânjhârân aja. Anapa? Bhâkal abit abdhina kaulâ bimbingan obat, kèng demi untuk kenyamanan sholat dan kekhusyukan sholat. Untuk ibadah ka Allah. Kemudian sakè', bâdâ sakè' jhughân sakè' to'on. Sakè' to'on. Sakè' to'on itu, mon pas sakè' to'on kaulâ bimbingan. Congngo' ghâllu sakè' to'on ka napa? Napa ghi' bisa manjheng? Napa mon ta' bisa manjheng sakalè? Mon ompama manjheng èpaksa'aghi pas jân-onjânan. Pas dhâggi' jân-onjânan pas robu, panjhennengngan bisa asolat toju' alongghu. Tèmbhâng robu. Allahu Allahu Akbar. Jhân-jhânan, aduh, sakè'. Malaèkat ini gerambak. Pas robbhu kan bhâtal bhâjângnga. Ètèmbhâng dhâggi' bisa mengganggu mabhâtal ka bhâjâng. Pas robbhu ompama. Maka mon sè kèra ta' kowat, karena sè onèng ghi' orèng sè sakè' to. Mon kèra ta' bisa jâgâ, toju'. Dhâlem toju', ghi' atèmbhâng jâgâ. Atèmbhâng kanan, atèmbhâng kakè, terserah sè kamma nè, bâlâkot kanan, bâlâkot kakè, terserah. Sebisanya dâ' nèka, è dhâlem teknis tata cara sholat, syariat tidak harus pas kodhu manjheng, bâ'na kellar ta' kellar kodhu manjheng, enten. Sè penting bhâjâng pagghun èlaksana'aghi. Samampuna kaulâ dhâddhiyâ. Kèto'on, marè nèka kè' nganu polè. Sakè' stroke ompama. Stroke saparo. Stroke saparo. Kan ta' bisa, mon ompama manjheng kan sèttong pon ta' mèrèk ka' bâjâ. Maka dhâggi' bisa duduk. Mon duduk ompama ta' bisa, ta' sekken karena pon sèttong ta', saparo ta' berfungsi, maka bisa rèng-sarèngan. Sarèng kanan, mon ta' bisa sarèng kacèr, mon ta' bisa terlentang, pokokna sanyamanna, sè kèra nyaman, pokokna sè nyaman apa? Mon manjheng sekiranya tidak enak dan tidak kuat untuk berdiri dan terganggu kepada sholatnya, duduk. Kalau duduk sekiranya enak ketika sholat. Mon ompama toju' ta' bisa aganggu ka bhâjâng, pas sakè' tengnga bhâjâng, pas dhâggi' ompama, dhâggi' pas ta' khusyuk, palengngen bân samacemma, sarèn. Sè syariat sanèka. Mon ompama dhâggi' asarèn, panjhennengngan tenang, nyaman. Kèng sè enna' mon asarèn, pas cè', pas tako' mè' talèyèr ompamana. Sebab ampo tonoro' polana mon tèngghâl. Polè ngabâ dhâggi' pas, Allahu Akbar. Jangan, mata saya mah, ya, gue jadi ibu. Ternyata ngerok pada ternyata. Ngasih tete, iya, nak ini. Kemudian, ta' bisa asarèn mèrèng, ta' ghentang. Panjhennengngan pon sè saè, pon. Ta' ghentang, napang. Bânnè pon napang, nonton lembu menapang. Mèrèng, pokokna terserah, pon. Sè penting posisi menghadap ke kiblat, umpama ghentang nèka mabâk tèngghi, sè kèra ngadhep ka kiblat, mèrèng, posisi mèrèng kanan, panjhennengngan kepala ada di selatan. Oke, ada di selatan. Oh, ada di utara. Ada di utara, kaki ada di selatan dengan menghadap ke kiblat. Pokoknya tetap ada kiblatnya bagus. Ada kiblatnya bagus. Terus ta' bisa ngangghuy gerakan, pakai isyarat. Isyarat napa? Napa bhâi? Ngangghuy ma'rifat, la ngèddem bisa. Allahu Akbar, ngèddem polè. La polè, ngèddem polè. Oh, la ngèddem, oh, ta' masalah, kan ya. Apa, la ngèddem, la bhâjâng ghun, sè aghuli ghun ma'rifat, oh, bisa. Ta' bisa kèra la ngèddem karena mungkin koma, atau bagaimana, ta' bisa la ngèddem, ngangghuy atè. Allahu Akbar. Niatnya. Pokoknya sholat ini tak bisa kita kemudian tinggalkan. Dalam selama ki akal ki sehat, akal sempurna, ki kemudian balik, walaupun dalam kondisi sakit, selama bisa sholat, maka harus tetap sholat. Mun ta' bisa bhâjâng, dia nyelot kita tangga minta bhâjângan. Berarti kalau kan, berarti kan minta sumbhâjângan sih berarti. On. Kecuali sholat nèka bâdâ udhurnya. Nah, neng kanto bâdâ pasal a'dzarus sholati, udhur-udhur sholat. Maksudnya udhurnya kata napa? Meninggalkan sholat karena udhur, bân ka'dinto ta' èanggep dhusa, bâdâ duwâ'. Udhur sholat, sè ècantumaghi neng kanto, bâdâ duwâ'. Bâdâ ètambâi bi' ulama, duwâ' aghi', bâdâ ngoca' empa'. Neng kanto èsebbhuttaghi bâdâ duwâ'. A'dzarus sholati itsnani. Udhur-udhurnya meninggalkan sholat dan tidak berdosa bâdâ duwâ'. Tapè wajib èqadha pagghun. Kèng kateppa'an ètinggalaghi ta' dhusa. Napa sèttong? An-naumu, tèdung. Asarè. Asarè. Mon bâdâ orèng asarè sabellunna maso' bâkto, sabellunna maso' bâkto, misalkan, pagi asarè kol 10 sampèyan, marè alako pendhet kol 10 sarè. Terros asarè ta' ngèdhing sakalè sampè' asar maso' bâktona. Dhâddhi dhuhur nèka mon sobbhu. Angos mon dhuhur. Asarè pas jâgâ asar. Bagaimana meninggalkan sholat pada saat tidur, maka dianggap udzur dan tidak dosa. Ta' dhusa. Kèng tetep wajib èqadha, qadha. Ampon seraè, Pak. Kèng teppa'an sarè, è bâkto sholat nèka pas asarè, sarèna nèka ta' dhusa. Karena napa? Karena udzur orèng ghânèka asarè. Bâri' orèng ghânèka onèng jhâ' dhâggi' sabellunna asar jâgâ otabâ ta' jâgâ. Contona ghi, asarè teppa'an ghânèka, asarè neng ghun-ragghun neng è sabâna. Kan dhâri majâgâ, dhusa jâgâ. Pas kemudian asarè, "Engko' è tèdung dinna', tadâ' sè jâgâ. Tapè engko' pendhet dâ' roma polè." Abâ'na yakin ta' kèra jâgâ sampè' ka asar, mon parlo sampè' ka maghrib. Ta' kèra jâgâ. Walaupun onèng jhâ' sampèyan ta' kèra jâgâ. Kèng sarèna sabellunna maso' bâkto. Ghi' kol 10 pagi, sampèyan asarè, sampè' terbâbâs sampè' ka asar, ghânèka panjhennengngan ta' dhusa. Èangghep udzur meninggalkan sholat, tapè kèng wajib pagghun ghântè'è. È laèn bâkto ghântè'è bâkto. Yang teppa'an adhinggallaghi karena sarè ta' dhusa. Maka ta' dhusa. Karena ka'dinto lambâ' bâdâ è jhâmanna sahabat. Dhâddhi orèng tabâbâs jhât molaè dhâri lambâ' jhâ'. Nèka bâdâ sèttong hadis, "Ata ba'dus sahaba lin Nabi." Sebagian sahabat dâteng ka Kanjeng Nabi, "Ya Rasulullah, inna ahlu bait la nastaiqidh hatta tamsi asy-syams." Ghustè, kaulâ nèka sakalowarga ta' jâgâ sampè' manjheng sorè. Sampè' ka sorè, dhuhur mungkin nèka sobung tabâbâs. Pas Kanjeng Nabi napa? "Fa amarahu an yusalliyaha idza staiqadha." Ya, bâ'na mon la jâgâ bilâ bhâi, bâ'na jâgâ langsung abhâjâng, qadha ghellâ' dhuhur. Mon jâgâ marè asar, langsung jâgâ, alangsung qadha'in dhuhur. Èghighiri bi' Kanjeng Nabi. Oh, bâ'na tèdung ongghu, ya. Ghi' ta' dumma tèdung. Ghi' mon kor sarè ongghu, sakalowarga nèka sarè Nabi, pas ta' jâgâ sampè' ka asar. Akhèrra bi' Kanjeng Nabi, "Oh, ya dinah, bâ'na bhâjâng asar, marè bhâjâng asar. Dhâggi' bâ'na mon laggâ ghântè'è dhuhur." Dhâddhi rèng tabâbâs marè lambâ' jhât bhudhu, Masya. Tapè, lèmpon. Oke, sekarang, "Amma idza nama ba'da dukhulil waqti wa azama ala fi'lis shalah wa dhanna annahu yastaiqidh walau bi iqadhi thiqatin lahu qabla an yadhiqal waqt anha, tsumma lam yastaiqidh illa ba'da dhiqihi, fa innahu la ya'tham bi hadzat ta'khir wa la yajib alaihi fawriyatul qada." Nèka polè. Otabâ asarè la maso' bâkto. Dhuhur adzan, Bang. Allahu Akbar, adzan dhuhur, Bang. Pas sampèyan ghi' teppa'an, mungkin katondhu. Paya, mon capè', ala, pusat dhuhur mulai ghellâ'. Duh, kok ma' paya, kok arè dhuhur la dâpa'. Akhèrra, Bang, kok tèdung aja selesai. Kèng kemarin kok mon jâgâ, kok kol 2, mon kol 1 jâgâ, 1.30, kok bhâjâng, kok bhâjâng 1.30. Kèng kok satèya marobbu, mata tengnga. Karena tengnga ta' ibu ta' serale mulai itu. Akhirnya pas aghentang, ternyata pas talèjek, ngerrok lu sè jhubâ'ân, pas langsung terbebas dâpa' ka asar. Kèng abâ' nèka andi' songajâ, kok jhâ' abhâjângnga dhâggi' bhâkal jâgâ dhâggi' kok pagghun. Bhâkal èjâgâi bi' keluarga, bi' binè, bi' ana'. Engko' biyasa èjâgâi kok mon la jhâ' sèttong. Karena apa? Teppa' ka bâktona lako, lah. Kèng ternyata pas kaloppaè sè binè bân ana' ta' ajâgâ'ân sakalè. Lah, manabi saka'dinto sampè' jâgâ dhâggi', pas asar ompama karè 5 mennit otabâ pas sobbhu sakalè, maka tettep bâgi ghânèka, orèng ghânèka ta' dhusa. Anapa? Karna pon bâdâ somajâ è dâlem atèna. Tapè jhâ' pas ka somajâ malolo, kan. Bâdâ ghi' kaman nyaman, terros ta' dhusa jhâ' pas somajâ. Kalau aja ada ghi' pas tèdung, kan. Maksudnya sanèka, ini kan kondisinya memang sèttong, ghi, sèttong. Azem. Azem nèka keinginanna kuat, bânnè ghun sekedar hanya niat nyam-nyam malolo karo bânnè. Cè' kuat kok abâjâna kok sèttong, kok marè pastè jâgâ. Marè jâgâ, marè. Sebab apa? Bang, karena ghi' bentong marè bânnè. Ternyata dâ' naghi. Dâri sè jâgâ'ân, Pak. Terros sampè' ka nasa. Karena ka'dinto pernah somajâ kuat, kaangghuy abhâjâng kol sèttong, walaupun maso' bâkto dhuhur, maka pas kemudian jâgâna dhuhur pon mèpè, otabâ pon sobbhu bâktona dhuhur, maka tetep orèng ka'dinto walaupun mengakhirkan, tetep tidak dhusa. Kenapa? Karena juga termasuk tidur, tapi disertai dengan azam untuk mengerjakan sholat. Tapè mon sabhâligghâ orèng ghânèka marè bâkto dhuhur pas pagghun asarèn, ta' andi' dugaan otabâ bâdâ adhuga, ta' jâgâ sakalè, enga' sobbhu, sobbhu, enga' Isya serengkali, Isya kol 12, kok bâdâ ngadheggi la kol 2, kol 3 jâgâ kok. Abâ'na pon yakin jhâ' ta' kèra jâgâ. Karena memang jhâ' ta' toman jâgâ. Abâ'na jhâ' yakin, karena dalam beberapa hari itu ta' toman jâgâ, bâjâ. Kadhâng sè jâgâ endinna, Bu. Mon orèng ta' jâgâ. Ghânèka, ta' jâgâ sakalè. Pas kemudian asarèn, yâ, bâjâ ngadheggi, Pak. Bâjâ ngadheggi, jhâ' ta' toman ta' jâgâ. Bâjâ ngadheggi, Pak, cedhâ ongghu. Pas sampè' maso' bâkto sobbhu, dhusa, Bu. Kenapa? Karena orèng ghânèka pajhât secara kebiasaan ta' toman jâgâ. Dua, dalam dugaannya, jarang, kemungkinan besar ta' kèra jâgâ. Kemudian pon maso' bâkto Isya ghi' ta' abhâjâng, pas terros asarèn sampè' maso' sobbhu ghi' ta' abhâjâng, maka pagghun dhusa. Nah, nèka para tarètan. Dhâddhi laèn bisa dua, laèn. Kemudian bâdâ orèng jhughân. Nèka sè nomer dua, nomer sè pertama apa? Tèdung. Nomer dua, an-nisyan, loppa. Loppa. Bânnè pamaloppa, ghi. Tapè loppa ongghu, jâ. Loppa dhâddhi napa? Loppa bisa jadi loppaè kèng karna, nah, syaratnya lupa karena sebabnya sesuatu yang dibolehkan atau sesuatu yang dianggap baik dalam agama. Mon dhâggi' loppana kèng karna ngalakonè parkara sè haram, maka tidak bisa dianggap lupanya, pagghun dhusa tinggalaghi sholat. Conto sè ollè, loppa sè ollè è dhâlem tinggalaghi sholat. Conto, maso' bâkto sholat, pas belajar, belajar. Dhâri sakèng asikka belajar, sampè' kaloppaè ka bâkto. Ternyata asar karè 2 mennit asar. Asar. Dhâri sakèng asikka belajar. Nèka bisa terjadi ka orèng-orèng tertentu. Emang ghulâ bimbingan, ta' kèra sè ngoca' sanèka, "Jhâ' ajhâr kok, cè' nyaman, kok cè' ta' abhâjâng, iyâ, cè' macem-macem, jâ." Nèka orèng-orèng khusus. Lambâ' Kè Kholil bi' As'ad. Kè Kholil Samsul Arifin, Kè Hasan Samsul Arifin sareng Kè Kholil Bangkalan. Pernah bâdâ carèta. Lambâ' nèka pernah diskusi tentang ilmu antara guru bi' morèd. Pokoknya asik dalam diskusinya, marè dhuhur sampè' maso' asar sampè' para' maghrib. Diskusi, Pak. Kaloppaè. Dhâddhi marè sampè' asar nèka, sampè' asar nèka para' sobbhu, Pak. Marè adhuhur, kemudian diskusi, maso' asar, ta' èghâressa, sampè' para' maghrib. Diskusi ilmu. Karena mon orèng-orèng sè gila ilmu, pajhât ilmu nèka bisa membuat dirinya lupa. Manis. Jadi, kayak apa, Pon? Pokok ilmu malolo. Marè sanèka, pas èparèngè sadar, Asar karè sanapa mennit, bâdâ karè 5 mennitan. Sè maghrib, maso' maghrib. Pas sadar, wah, kita sholat kali itu, ya, ya. Wah, tahu aja, ini kolbut pala. Lah, para' maghrib kan. Oh, ghâmpang lah noro'. Akhirnya lah, oh iya, bhâjâng kok. Pas noro', ampa' sajâdâ, èpakor pas bintang toju', maèjâ soro metteng, soro metteng, pas soro ghellâ'. Ternyata bâdâ Masjidil Haram. Dâpa' Masjidil Haram, kita asar, kita dântè'an asar, kita asar, ya, coba. Kita asar, kita kalau senang, kita asar. Mari kita tukang adzan lagi baru datang. Oh, tukang adzan lagi baru datang. Kita asar, mari kita bhâjâng. Nah, mari. Apa jangan Masjidil Haram, ama' membuka imam Masjidil Haram. Mari bhâjâng asar, ayo boleh, boleh. Ketemu boleh dâpa', kacompoan boleh dâpa'. Akhirnya pas dâpa' boleh, dâpa' ada malam boleh sunat. Ollè na' ghânèka? Ollè, para tarètan. Karena waktu sholat itu, kaulâ bimbingan dihitung dari waktu sekitar di mana kita berada. Dhâddhi, walaupun neng è koloran bi'en para' asar, kor metteng maghrib Masjidil Haram, kan bhâjâng asar, asar apa sana? Sè tako' kaulâ kan metteng, tako' bâdâ dâlem jhurang, bayangin. Oh, nah, ghânèka rèng-orèng khusus, para tarètan. Bisa, bisa. Karena bâdâ nyamana ilmu toyul ardi. Bâdâ ilmu melipat buminya. Ghânèka bisa èamallaghi, bisa paparèng dâri Allah. Bâdâ orèng cè' lakar èparèngè bi' Ghustè Allah andi' karomah ngleppet bumi. Dhâddhi bumina koloran bi' Mekkah nèka ghun salèngka'an. Alèghân dâpa'. Bâdâ sè kalabân riyadhah ngamallaghi, bâdâ mal-amalanna. Èngghâ pas èbâghi ka rèng-orèng ka'dinto, rèng kalèngkang dâmmen. Temmo bâdâ Suriah, temmo bâdâ Mesir, temmo bâdâ mana ada, ta' pernah bosan, sè binè' bosan, ghi' matang lakè, bâdâ Suriah, bâdâ Mesir. Marè ghânèka bâdâ istighosah, bâdâ sè dâteng sakalè. Ghânèka orèng-orèng tertentu. Iyâ, walaupun kaulâ ghi' ta' andi' èlmo ngleppet bumi, andi' leppet kalambhi, ta' apa, ya. Lipat pèssè. Lipat pèssè, napa ini, ya? Panèka kaloppaè. Lamon kaloppaè kèng karna parkara sè ta' èkaleburi è dâlem syariat, nèka jhughân ta' bisa, ta' èangghep loppana. Conto, bâdâ orèng loppa kèng karna amaèn parkara sè haram, napa? Maèn judi. Amaèn slot, judi online otabâ judi offline. Ècapo' maèn judi kaloppaè ka bâjâ, dhusa bhâghus nèka maèn kaloppaè. Otabâ amaèn parkara sè èmakroaghi dâlem aghâma, napa? Amaèn sekak. Maèn catur, bi' domino. Bi' amaèn remi, napa remi, ya? Amaèn remi, kan lebur, kawan. Pas amoy, oh, langsung. Pas kaloppaè ka bâjâ, pagghun dhusa. Kenapa? Karena ghânèka parkara-parkara sè èmakroaghi dâlem aghâma. Sè èmaksod ghellâ' mon kaloppaè ghârâ-ghârâ parkara sè ollè, bân parkara sè èkasunnai, èsunna'aghi bân è dâlem aghâma. Enga' belajar, motola'a, ngajhi, adzikir, awirid, kaloppaè. Ghânèka ta' masalah kaloppaè. Pon. Nèka ardhâna bâjâng napa? Bâdâ duwâ', sèttong sè sarèn, nomer duwâ' kaloppaè. Tapè bânnè dhung matèdhung, bânnè pamaloppa. Aè, nè, dhâddhi mon tèdhung ongghu, ta' dhusa. Kor sarat tandhâ. Mon loppa, ta' dhusa. Kor bânnè pamaloppa. Mon pamaloppa laèn. Engko' kaloppaè ka dhuhur ghellâ'. Padahal enga'. Ah, Ghustè Allah onèng. Mon tatangghâna kennèng co-koco. Mon Ghustè Allah ta' kennèng co-koco. Mon kaloppaè, kaloppaè. Mon ta' kaloppaè, ta' kaloppaè. Pon. Mator moghâ kaulâ bimbingan. Walaupun nèka udzur, mator jhâuwâghi dâri udzur-udzur dâri sholat. Sehingga ka sholat pagghun enga', abhâjâng ompama sarè pagghun èparèngè jhâghâ bi' Allah, kaangghuy bisa asholat. Ala hadhihi niyah wa ala kulli niyatin shalihah. Al-Fatihah. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina Saka'dinto dâri dhân kaulâ nyo'on sapora atas sadhâjâ jhâ-bhâjâ sè korang berkenan dâ' ka para ajunan sadhâjâna. Hadanallahu wa iyyakum, mator moghâ dhâddhi èlmo sè manfaat. Amin. Assalamualaikum. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Allahumma shalli ala Muhammad. Allahumma shalli ala Sayyidina Muhammad. Allahumma shalli ala Sayyidina wa Maulana Muhammad.